Hwnkhe miya phro horo se chwng achomsa nini Padma Shri Award mamani bagwi chwng jotono kha tongthokjak, khatungjak. Khe chwng saibo mano, nwng award, nwng declare rwjaya phano nwng to hai se society o awarded person. Hwnkhe aboni bagwi tei se central ni bagwi nono recognize khaimani bagwi chwng teibo khatungkha. Hwnkhe omo hai wngnai chwng asago tei Modi omo hai no khlaijak je borok jeswk kona kona jaga state o phano tongwi samung khaikhe society ni bagwi, dophani bagwi, hani bagwi, dophani land and nation ni bagwi bono Modi sinijak. Abono proman. Aboni bagwino chwng belai khe khatungwi nono hambai rwo. Tei Modi no bo hambai narwgo, tamni hwnkhe Modi si omo hai khlaiwi khoroksa social work, strong social work tei tamo hwnsinai samung sitra tongnai rokni against o tong kwchang no naharwi, hamari no naharwi samung khai tongnai rokno Modi sinigwi bono tini award rwmani bagwi chwng jotono khatungjak tei congratulation tei belai khe gratitude tei Modi no bo haino thanksgiving chwng rwgo jotono. Tabok nwng award tini horo achomsa khlai nini bumung phaimani, tei nwng aswk hoda dophani bagwi samung kaham tang phaimani, samung sitra rokno protibad khai phaimaimani. Abono twiwi nwng tini je borom central ni babe je India government ba central government nono omo hai khe recognize khaimani, aboni bagwi nwng tamo kok kwcharjaknai ba hambai rwjaknai, twma nini bwkhao tong tei society no twma rwjaknai tong, jotoni bwskango chwng susuni khoktwi khnalainai. মানুষের অন্ন, বস্ত্র, বাসস্থান উন্নয়ন। Bosba khai sorkar. Sorkar khainai khe sorkar bono ma khainai. Hwnkhe somajni dhormo, sanskriti, ain shrinkhola, borok manushya khainai khe somaj. Thik. Ang oro Tripura rajyogo tini ugroponthi domon homo sibai laha, omo bo sibai laha khe ang khai ano sinimani wngkha. Ang twmale samung tangkha ba. Aswk samung tangma bai si borokni dristi sudristi somponno borok ano sini hogo. Ano sini hogoi ei puroskar rogo. Hwnkhe ei je mokol, durodristi somponno mokol, o mokol si jog jog phaiya mata. Bo sini eta. Chwng bleno santi shrinkhola tikhlainai, nirok bleno unnoyon khaidi, hai si eta ba. Kajei chini samung kha, ani samung kha. Jonojatini dhormo, sanskriti, ain shrinkhola rokha khairogani. Somaj thik kwrwi khe ain shrinkhola thik wngmaya. Somaj se ain shrinkhola thik khainai, sorkar thik khaiya. Somaj se ain shrinkhola thik khainai. O samung tak tong tong kho. Ani tak jotto chini jonojatini je customary law pass wng thangbai gra thang, aphro se nirok kaham khe samung tangmanai. Yes. Santi shrinkhola tongkhe se. Miya phro parallel government cholai tongmani, ugroponthi sorkar, rajyo sorkar. Borok bo khajna tango, borok bo khajna tango, chwngle khajna somono robai sinai. Borokno sorkar, dol borok ang aphro bo Manik Sarkar ni aro thangkha. Omo rok nirok domon khaiya de, amale borok bo party khai ble. Borok party khaima bo borokni party, ugro party khe borok domon khaiya. Hwnkhe borok party khaiya thangte tai kaisa dongsong thangmano nirok siya, narwk maya nwng. Nono ang yakar klang thangkha se Delhi sorkar thang. Hai khe se sahajyo nai somosto ugroponthi domon khai thang. Tini aswk jora tei tong kwchang. Kwchang. Kwchang, kwchang. Tang samung tang sindi rok. Ang hai khe kwchang khai gono ai. Sindi rok obo khai. Hambai. Tei Modi no twma sanai? Ha? Modi no. Government no tang ei je mokol, dristibhongi, boni mokol yable. Emon biswasi borok naituk nadi. Biswas bhalo, kintu ondho biswas bhalo na. Thik. Biswas khaidi. Kintu mokol swngwi, kheno ya chwng ochai rok bai hai khaidi hanai hwnkhe bai wngya. Mwtai no bo biswas khaidi. Kintu sigrai biswas khaidi. Khaidi. Thik. Modi no hai sa ta. Nini ei je dristibhongi, nini naituk je reporter. Ta reporter hama bai se ano sini hoya jeba. Thik. Haya khe sini hoya wngkha bo. Thik, thik. Reporter jotmai ta se. Thik, hambai khe susu, belai belai hambai. Bikram Bahadur Jamatia. Ayok wngthung. Bikram Bahadur Jamatia. Ayok wngthung. Modi ji. Long live. Modi ji. Long live. Jotono hambai.